Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde Haritullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam Riyasuddin. Gustor eçé dhoilla bodhoilla gusto ókkol asé. Eçé hon gustoré ki hoó de yían beci só maincé nozaní. Hon gustoré ki nam dóri dhake de yían. Añára bekkúnoré gusto buli hoiyé dhaki. Eçé kintu forók forók goijjá gusto ókkol asé. Aziya añára ínor babute onorár sáte aziya discussion goijjum de añára. Accá, Haritullah bái, ínte tuáñí hodún tuáñre, mani husar loiyum, tuñí ín juab di faribá né? Incállah, añí one ziín hoó ín juab di fariyum. Accá, Haritullah bái, cóor gustoré ki hoó? Ó, cóor gustoré Inglicor mazé hoó de pork buli hoó cóor gustoré. Ar Bormisot zaiyóre watta, watta mani cóor gusto. Ar zibá añára sádaron hái, kura gusto. Ji. Kura gusto ibáre Inglic ar Bormisor mazé ki hoó? Kura gustoré Inglicor mazé hoó de chicken. Chicken mani óilde kura gusto. Ar Bormisor mazé óilde catta. Catta mani óilde kura gusto. Goru gustoré ki hoó? Goru gustoré hoó de Inglicor mazé beef buli hoó. Ar Bormisor mazé zaiyóre ametta, mani goru gusto. Ar sólor gustoré ki hoó? Sólor gustoré hoó de mutton, mutton mani óilde sólor gusto. Bormisor mazé zaiyóre hoó de setta, setta mani óilde sólor gusto. Añcor gusto uggwá asé de, añcor gusto ibáre ki hoó? Añcor gustoré hoó de duck, duck mani óilde añc, añcor gusto. Ar Bormisor mazé zaiyóre de be atta. Añcor bútore dhoilla asé, zibá niki uggwá añc hoiyó tuñí, zibár baade ar uggwá asé de rada añc, rada añc ibáre ki hoó? Ó, rada añcoré hoó de goose, goose mani óilde rada añc. Rada añcor, tarfor Bormisor mazé hoó de be nge atta, be nge atta mani rada añcor gusto. Óroin asé de, óroin. Mani gusto hóro, hóro hoó de, ei óroinor gusto ibáre ki hoó? Ó, óroinor gustoré hoó de, mani Inglicor mazé hoó de venison buli hoó, ar Bormisor mazé tamming atta, mani óroinor gusto. Ó, Inglicor mazé uggwá turkey hoó de, turkey. Turkey hoó de ibáre Bormisor mazé turkey hoó de ibáre gustoré ki hoó? To, turkey zibá, one turkey hoón, ibáre hoó de Bormisor mazé ca sing atta. Ca sing atta mani turkey zibá hoó one ibáre hoó. Ar veal uggwá asé de, veal. Ji. E veal ibáre Bormisor mazé ki hoó? Ó, zibá uggwá one veal hoón, ibáre hoó de Bormisor mazé noa nge atta buli hoó. Suali isar gusto asé de, suali isar gusto ibáre ki hoó? Suali isar gusto zibá asé, ibáre hoó de lobster, lobster mani óilde suali isar gusto ibáre. Ar Bormisor mazé zaiyóre hoó de pozuento atta buli hoó, ibáre hoó de suali isar gusto. Zedún niki mas asé, masor gusto uggwá nai, masor gusto ibáre ki hoó? Masoré hoó de fish, fish mani óilde mas. Bormisor mazé zaiyóre hoó de nga, nga mani óilde masor gusto. Mas, mas. Ya, Inglic, Bormisor mazé genne atta, genne atta hoó de, ibáre Inglicor mazé ki hoó? Inglicor mazé hoó de crab, crab mani óilde zibá kiañra asé uá, mani moge há kiañra, ibáre hoó de crab. Ar Bormisor mazé zaiyóre genne buli hoó, genne atta, mani kiañrar gusto ziín asé, íinoré hoó de uá. Leggara hoó de uá, leggara, leggara ibáre ki hoó? Leggara zibá, one uggwá leggara hoón, leggara ibáre hoó de, Inglicor mazé hoó de oyster, ar zibá Bormisor mazé hoó de oyster, ibáre hoó de koru ka mogong buli hoó. Mani, ibáre de koru ka mogong mani leggarar gusto asé de ibáre hoó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára aijja zibá gustor babute discuss goijjí Haritullah bái loi añí, Haritullah báiye beci cúndor gorí juab diye, añí ziín hoiyí ín. Acá gorí añárar video onotará beci saibá buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.